Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sahabat sehat, alhamdulillah ya, sebentar lagi Ramadan ya, dan kita menjaga stamina itu sangat-sangat diperlukan. Ya, kondisi ketika kita berpuasa salah satunya adalah bagaimana kita bisa menjaga tubuh kita untuk terhindar dari penyakit. Ya, batuk, peradangan, ya, demam. Nah, kita harus terhindar. Nah, di sini insya Allah saya akan mengajarkan pada sahabat sehat ya tentang bagaimana kita jadikan madu batuk ini sebagai madu suplemen, ya, sebagai booster kita, nah, sebagai meningkatkan imun kita, nah, sebagai juga penghangat di dalam tubuh kita. Karena di dalam madu batuk El Iman ini insya Allah kan sudah ada jahe ya, dan ada beberapa rempah-rempah lainnya. Nah, tapi di sini ada beberapa cara, ya, sahabat sehat sekalian. Nah, bagaimana kita menjadikan sebagai stamina kita, yaitu penghangat di dalam tubuh kita, sebagai melancarkan peredaran darah kita. Nah, jadi kita bisa dengan mengkombinasi racikan madu batuk ini ya dengan lemon atau misalnya jeruk nipis. Jadi silakan aja, boleh lemon atau jeruk nipis, yang pasti kandungan vitamin C-nya yang tinggi. Nah, karena insya Allah akan bermanfaat sekali, karena gugus vitamin C ini sangat dibutuhkan sebagai antioksidan kita. Jadi yang harus disiapkan yang pertama adalah air 150 ml ya, 150 ml air hangat. Nah, terus kita siapkan lagi adalah jeruk. Di sini adanya jeruk nipis, tidak ada masalah pakai jeruk nipis. Nah, sama madu batuk El Iman. Nah, kita masukkan madu batuk El Iman tersebut. Di sini memang kondisinya dia cukup kental. Ya. Kita siapkan sekitar 2 sendok teh, 2 sendok teh madu batuk. Kita aduk. Ya, jadi airnya dengan menggunakan air hangat. Nah, kita aduk sampai merata. Jadi dia akan jadi perubahan warna. Nah, lalu kita bisa masukkan jeruk, bisa jeruk nipis atau jeruk lemon. Nah, ini kalau bisa 2 irisan ini. Nah, satu lagi. Kita aduk. Ini aromanya sangat luar biasa, sahabat sehat. Jadi aromanya ini, nah, aroma minyak peppermintnya ya, ini sangat kuat. Udah gitu aroma jahenya juga terasa ya, aroma madunya juga terasa. Udah gitu sama ini lemonnya atau jeruk nipisnya. Dan kalau kita rasakan juga rasanya ini masya Allah. Jadi ada rasa asam, rasa hangat, rasa panas. Jadi betul-betul bisa sebagai menjaga stamina kita nanti selama menghadapi bulan puasa. Jadi jangan jadikan madu batuk ini hanya sekedar obat untuk batuk atau pereda batuk ya, tapi madu batuk ini bisa multifungsi. Jadi kita jadikan ya sebagai penguat imun kita, untuk stamina kita, untuk menjaga saluran pernapasan kita biar tetap terjaga, sehingga Ramadan kali ini kita bisa hadapi, kita bisa jalani, dan kita bisa terhindar dari penyakit-penyakit peradangan, penyakit batuk dan lain-lainnya. Insya Allah. Jadi coba di rumah lakukan, insya Allah memberikan manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.